Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз 12 шықәса зхыҵуаз Лоран иаб Руслан Смыр аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыгәҭа дгылан. Лоран ихаҭа даныҩеидас инаркны аиаша адгылара бзиа ибон. Убри азоуп ацхырааразы Донецкҟа дызцазгьы. Атәым дгьыл аҿы дцаны ихы-иԥсы ақәиҵеит, абри адунеи аҿы ицо иахьа ижәбоит арыцҳара изҭагылоу. Ари агәы узҭазароуп, ари ачҳара умазароуп, ахаҵара улазароуп. Даныхәыҷыз аахыс ахаҵара егьылан, аԥсуаҵас иааӡаз ҷкәынан. Иаб Руслан аибашьра зегьы дахысит, аорден Леон За отвагу иоуп. Абас иҟоу аҷкәынцәа ирацәаны иаҿагылоуп Аԥснынтә. Сара убарҭ ирзеиӷьасшьоит амашәыр алԥха рымаразы, еибгалаз зегьы рыҩныҟақәа игьежьуа иҟаларазы Анцәа ҳаиҳәоит. Лоран Смыр ааигәа мышқәак раԥхьа аҩны даан дыҟан иҭаацәа ибарц, аха ҩаԥхьа иҩызцәа рышҟа деиҭагьежьит. Лоран дыхәыҷны дҩагылеижьҭеи аламыс змаз, аԥсадгьыл абзиабара злаз, аҩыза пату иқәызҵоз, ааӡара бзиа змаз аҷкәын иакәын. Исыжәдыруа еиԥш, хҩык ахәыҷқәа драбуп. Иԥҳа еиҵбы 4 шықәса лхыҵуп. Абри зегьы нас иарҳәеит, уара, нас ухәда ҳцәа ааӡатәуп, ухәыҷқәа ааӡатәуп, абааԥсы. Аха уи ауаҩы игәы иҭеикыз иара ус иӡбеит. Абри арыцҳара иахьа адунеи аҿы иҟоу убра исылшо, сҩызцәа ахьгылоу саргьы сцан срывагылоит ҳәа абас ахаҵара ааирԥшит. Лоран Смыр ибзиан дидыруан иара аԥхьа Донбассҟа еибашьра ицаз Аацытәи арԥыс Алмасхан Аргәын. Дыздыруеижьҭеи хәыҷык ҵуеит, аибашьра ҟалаанӡагьы дыздыруан. Ара Ацақыҭи, ара Афони гәымбак ҳабжьаӡым, ари сашьеиҳабы иакәын. Иаԥхьа снеихьан уара хәыҷык, самышьҭахь мызк аҟара ҵаны иаргьы дааит, убра ҳаицын, сашьеиҳабы иакәын. Иашьак еиԥш дсывагылон, сыцҳәара даҿын. Ԥсуаҵас, хаҵаҵас дҳавагылон, ишақәнаго еиԥш убра ҳаҟан. Урыстәыла Украина арратә операциа иалагеижьҭеи хатә гәаԥхарала аурысқәа ирыцхраауа Аԥсны атәылауаа рахьтә хҩык фырхаҵарала иҭахахьеит аибашьра адәаҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Воструков, Аԥсуа телехәаԥшра.